Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Algunos fenómenos de la naturaleza. 1. Ama, lluvia. 2. Amandávo, granizo. 3. Aratiri, relampaguea o rayos. Número 4. Arasunu, trueno. 5. Amangy, lluvia variante. 6. Aravera, relámpago. 7. Arai, nube. 8. Aravai, tormenta, mal tiempo. 9. Amarayvi, llovizna. Amarayvi, llovizna. Número 10. Hayviru'i, garuar. Hayviru'i, garuar. Mucha suerte con la pronunciación.